itukutuku e gadrevi meda na kila vakaturaga isoqosoqo lotu me baleta na macawa sa koto oqo e matada. Na kena imatai vei keda oya na noda lolo kei na masu ena 21 na siga ena tomani tale ena macawa sa koto oqo e matada. Nikua eda sa yacova na ika14 ni siga ni noda lolo kei na masu, ka sa vo tale vei keda e vitu wale ga na siga. E gadrevi tale ga meda na vakananumi ni na tomani tiko na noda lotu masumasu ena veiyakavi mai na siga Moniti ki na Vakaraubuka mai na 5 ki na 7 na kaloko ena yakavi. Kena ikarua vei keda oya meda na kila vata ni sa toso na tikinisiga na noda church update mai na ika24 ni siga o Janueri ki na ika7 ni siga o Februeri. E gadrevi tale ga meda kila vata vakaisoqosoqo lotu ni na caka tiko e dua na leadership training program ena noda valenilotu. Ena vakayacori tiko mai na ika5 ni siga ki na ika6 ni siga ni vula o Februeri. Sa i koya oqo na vo ni veika meda kila vata vakaisoqosoqo levu. Na kena imatai vei keda oya na noda daylight savings ena vakacavari tiko ena ika17 ni siga ni vula oqo. Kena ikarua vei keda oya meda na vakananumi tiko ni sa na cava tiko na noda lolo kei na noda masu ena ika24 ni siga ni vula oqo, oya ena Siga Tabu ka da na qai vakasigalevu vata kece e valenilotu. Kena ikatolu vei keda oya na noda masumasu ena veimataka ni siga Vakarauwai mai na 4 ki na 6 na kaloko. Kena ikava vei keda oya na noda lotu ena veiyakavi ni Siga Tabu ena qai tekivutaki tiko ena ikarua ni macawa ni vula o Februeri, oya na ika14 ni siga. Na noda cell meeting ena qai tekivutaki tale tiko ga ena ikarua ni macawa ni Februeri. Na nomuni vuli sere na matasere ena tomani tiko na veimataka ni siga Vakarauwai ena 10 na kaloko. Na SPBC and Harvest Vernacular Extension Class registration ena sogo tiko ena ika19 ni siga ni vula o Februeri. Na kena imatalalai sa na kabi tiko ena noda notice board e muri. Na vo ni veika meda na kila vata se na itukutuku imatalalai sa na vakarautaki tiko ena noda newsletter mai vei ira na dauveiqaravi mai matanikatuba. Vinaka sara vakalevu na nomuni veitokoni me na vakalougatataki keda na noda Turaga.